che co le mani su de lui. Tranquillo. Arriva il mio parere. Andate da un posto. Andate in quella posizione, via. Un po' di ordine, per cortesia, che siamo un po' confusionari. Non nell'ultima fase, nella fase precedente. Andiamo, via! Salta, spingi! Saltichea, dai. Saltichea, saltichea. Andiamo! Forza! Oh, abbiamo fatto tutto, eh! Festeggiamo un attimino insieme! Dai, raga, andiamo! Dai! Bella, bella, dai. Pesa, raga! Salta! Salta! Non la stiamo usando. Dai, raga! Sinistra, salta! Oh, oh, dai, raga! Ragazzi, linea gialla, grazie. Linea gialla. Via, pronti? Dai, sì, tre dele tue, dai. Una, due, una, tre, dai. Via, via! Dai, fioi, dai, dai! Raga, raga, forza, animo! Due. Free. Siamo al prossimo adesso, dai. Dai, raga, dai.